Bu gece küçük tavşan Simon yatağına erkenden uzanmıştı. Yumuşacık yastığına başını koydu. Battaniyesini çenesine kadar çekti. Tam gözlerini kapatacakken şıp, tıp, şıp. Penceresine küçük bir ses çarptı. Simon kulaklarını dikti. Bir damla daha. Şıp. Sonra bir tane daha. Tıp, tıp. Yağmur başlamıştı. Simon yatağında doğruldu. Yağmur sesi biraz artmıştı. Şıp, şıp, tıp, tıp. Kalbi hafifçe pıt pıt atmaya başladı. Ya çok yağarsa diye düşündü. Ya gök gürlerse? Battaniyesini biraz daha sıkı tuttu. Sonra durdu. Dikkatle dinledi. Yağmur bağırmıyordu. Yağmur koşmuyordu. Yağmur fısıldıyordu. Küçük tavşan Simon yatağından yavaşça indi. Minik patileriyle pencereye yaklaştı. Camın üzerinden süzülen damlaları izledi. Her damla yavaşça kayıyordu. Sanki gökyüzü dünyaya minik masallar anlatıyordu. Sence yağmur ne söylüyor olabilir? Simon gözlerini hafifçe kapadı. Dinledi. Yağmur sanki şöyle diyordu. Toprak dinleniyor. Çiçekler uyuyor. Ağaçlar sessiz. Orman sessiz. Simon'un kalbi biraz daha sakinleşti. Yağmur sesi artık korkutucu gelmiyordu. Biraz daha dinledi. Şıp, tıp. Yağmur damlaları pencereye vurdukça ritim oluşuyordu. Bir ninni gibi. Simon pencereye minik patisini koydu. "Demek sen uykuya yardım ediyorsun," dedi yağmura. O anda hafif bir rüzgar esti. Ama bu rüzgar yumuşaktı. Ağaç yaprakları hafifçe hışırdadı. Yağmur devam etti. Ama artık daha sakin, daha yumuşak. Küçük tavşan Simon yatağına geri döndü. Battaniyesine sarıldı. Yağmurun ritmini dinlemeye başladı. Şıp, tıp, şıp. Her damla kalbini biraz daha yavaşlatıyordu. Her damla göz kapaklarını biraz daha ağırlaştırıyordu. Simon derin bir nefes aldı. Yağmur sesi odasını dolduruyordu. Ama bu ses artık bir fırtına değil, bir ninniydi. Gökyüzü sanki şöyle diyordu. Dinlenme zamanı küçük tavşan. Simon gülümsedi. Gözleri yavaşça kapandı. Yağmur devam etti. Ama Simon artık onu duymuyordu. Çünkü o gece yağmurun yumuşak fısıltısıyla huzurlu bir uykuya daldı. Şimdi Simon gibi biz de rahatlayalım mı? Hayal et. Pencereye hafif bir yağmur yağıyor. Burnundan yavaşça nefes al. 1, 2, 3. Ağzından yumuşakça ver. 1, 2, 3. Bir kez daha. Nefes al ve ver. Yağmur damlaları gibi yumuşaksın. Kalbin sakin. Gökyüzü sessiz. Şimdi gözlerini kapat. Küçük bir yağmur bulutu hayal et. O bulut seni tatlı rüyalara götürüyor. Tatlı rüyalar minik yıldız. Küçük tavşan Simon'un bir sonraki gece macerasını kaçırmak istemezsen, rüya masallarına abone olmayı unutma.